Ve tabii bu denklem içinde gözlerin çevrildiği Moskova'da sağlığa dair bir haber diyelim. Soçi'de zirvede bir araya gelmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin. Putin 15 günlük izolasyondan çıktıktan sonra ilk görüşmesini Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gerçekleştirmişti ve hatırlayacaksınız, aktarmıştık o anları. Sputnik V aşısının ne kadar kuvvetli olduğunu, kendisinin yoğun bir biçimde virüs yükü taşıyan bir insanla bir bütün gün geçirmesine rağmen Sputnik V aşısı olduğu için bu virüsü kapmadığını söylemişti. İşte bundan sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin arasında Pfizer-BioNTech, iki Türk bilim insanının geliştirdiği Pfizer-BioNTech aşısıyla Rus aşısı, böyle üstü örtülü tatlı bir rekabet yaşanmıştı. Şimdi bundan sonra bir kez daha sağlık endişeleriyle gözler Putin'e çevrilmiş durumda. Çünkü Putin yine öksürük kriziyle gündemde. Öksürük krizine girdi, sağlığı konusunda endişelere yol açtı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, öksürme nedenini soğuk havada yaptığı egzersizlere bağladı. Putin katıldığı çevrim içi toplantıda tarım ve sanayi sektörlerindeki son durumu konuşuyordu. 1 saat süren toplantının sonuna doğru arka arkaya öksürmeye başladı. Toplantının ardından Rusya Güvenlik Konseyi daimi üyeleriyle video konferans düzenledi. Putin'in öksürüğü dikkatlerden kaçmadı. Sağlık durumu sorulan Putin endişelenecek bir durum olmadığını söyledi. Merak etmeyin, her şey yolunda. Sadece koronavirüs için değil, tüm durumlara karşı tahliller yapılıyor. Soğuk havada egzersiz yaptım. Kötü bir durum yok. 68 yaşındaki Putin, Kremlin'de pozitif vaka çıkması üzerine 2 hafta kendini izolasyona almıştı. Bu Putin'in başına gelen ilk öksürük krizi değil. Daha önce de koronavirüs konulu konferansta öksüren Putin sağlık sorunu olmadığını belirtmişti.